oka we umwandza ha Mnyezi Mungu. Mnyezi Mungu nadjaaliye randzane hasibabu ndaye Allah subhanahu wa ta'ala. Mnyezi Mungu yarinike zilipvwa zema izo hunu duniani na akhira. Mnyezi Mungu narinike utukufu hunu duniani na akhira. Mnyezi Mungu naridjaaliye rikaye oharimwa owadjo undjia oharimwa ye mbepvo yahahe Allah subhanahu wa ta'ala. Mnyezi Mungu naridjaaliye rike oharimwa owandzanao yekeliyo wakohandzana ha Mnyezi Mungu. Utsikentsi mahala hwishiya mdzadze waho Isilamu nguvumbulwa nayi hudaza. Utsikentsi mahala hwishiya mwanamme waho Isilamu ngutsovumbulwa nayi na hudaza. Utsikentsi pvahanu hwishiya mwanamshe jeune wa kiislamu mwanamme ngutsovumbulwa nayi, pvaho utsodaza ngotsoishiya. La, défendre mwananyaho hasibabu ya mahaba ya Mungu, utsambe kazidjani husu yo tsamfera. Ngomdéfendre hasibabu ya uka we umwandza ha Mnyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, pvahe Mungu yadja hudéfendre ye ntsihu ya kiyama no mndro wa jahannama. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله محمد صلى الله عليه وسلم. Ya Allah, ya Allah, ngaritowawo Fatiha, ya Allah, ngaso harimwa omwezi mtukufu wa Dhul-Qa'da, ikao risariyanyisa lebakiya, risaranyisa lebakiya, risaranyisa ze ntsihu za, risaranyisa ye nusu yaho mwezi wa Dhul-Qa'da, ngarenda uragabili omwezi wa Dhul-Hijja, ya Rabbal Alamina. Inu nde mezi mitukufu waitukuza, waivumbuwa harimwa ye Qur'ani: إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض منها أربعة حرم. Ya Allah, ye Fatiha ritowawo yinu sontsi piya. Haina mndru pvanu ngena ze haja zahahe. Na haina utsi pvanu sha havumbulwa pvanu hatamaniwa ye dua, ho mahala yaliyo ngodjuwo ze haja zahahe umnikezo. Ya Allahu, ya Allah. Mtrume harambiya ukana: ادعوا الله وأنتم موقنون بالإجابة. Na mwombe Mnyezi Mungu tsena na mkane confiance, mtsikane doute. Mkubali tsena mkane confiance uka Mngu ngudjo djibu. Ya Allah, ngasina confiance totale ohaho. Mtrume hamba eka ngarihuombawo rikane confiance totale, ritsikane hata doute. Ritsambe ngarilauzao, la si kartsulauza. Mtrume hamba mndru yatsambe ngulauzo sha mndru nake makini yakene confiance uka Mngu ngudjo mnika ze haja zahe hauka yende mwinyi ufanya izo yandzao. Rihuamini. Tsena rihuamini, tsena rihuamini, ngasina confiance ya ukana ngodjo ridjibu ze haja zahatru, hauka Mnyezi Mungu we kudo khalifu ye miadi yaho. Mnyezi Mungu eka hwamba we ufanya, wende wahambo harimwa ye Qur'ani: وقال ربكم ادعوني أستجب لكم. Hamba ye Mungu wahanyu namniombe, أستجب لكم, ngamdjo mdjibuni. Mungu we kudo khalifu ye miadi. Ya Allahu, ya Allah. Hurambiyo harimwa ye Qur'ani: وإذا سألك عبادي عني فإني قريب. Ike mdrumwa wahaho ngena besoin hautsaha haupara, basi ngawe karibu, أجيب دعوة الداع إذا دعان. We udjibu ye mdrumwa wahaho eka hahupara. Ya Allahu, ngarihuparawo. Ya Allahu, ngarihuparawo. Ya Allahu, ngarihuombawo. Ya Allahu, ngarihuombawo. Ya Allahu, ya Allah. يا ذا الجلال والإكرام. Ye mtrume wahaho harambiya rido hamba: يا ذا الجلال والإكرام، يا ذا الجلال والإكرام، يا ذا الجلال والإكرام. Ya Allahu, ya Allah. Ye dua inu ne Fatiha yinu ngarihuomba urinike ze haja zahatru sontsi piya. Ze amina zaho wandru wanu, kartsudjuwa enda zipvi zilona ye kabuli, endo pvi ye wali, endo pvi ye ulona ze baraka, izo wende uzidjuwo. E wadzadze ndawapvi, e wababa ndawapvi, e mashababi, e wana watiti, e wahu, ende malaika wakupvira, eka ngapvo mndru vumbuo Mungu, wakantsi wado ishiliya, enda wawo, kartsudjuwa, zahe ngasina twama ndjema ukana ye kabuli ngodjo rinikayo, ya Rabbal Alamin. Ya Allah, wende udjuwo ze tabu zahatru, karidja paro tiya shaka harimwa dua. Karitso harimwa wakoudharau dua, wakoutsesheya dua, wakoona mayumzaha, wakoona mamafitsi. Ya Allah, si ngaso harimwa waamini dua, uka eza heya ziha dua, eza siha zisiha dua. Riamini uka ze ndjema piya, ya Allah, ya Allah. Riamini dua, ya Allah, urinike ze haja zahatru, ya Rabbal Alamin. Sontsi piya, ya Allah. Haina mndru pvanu ngo mwono, ngo ishiyo izo yambao, ngo ono izo yandzihao, re utsi pvanu yatamaniwa. Mtrume hamba: دعاء المؤمن لأخيه المؤمن على ظهر الغيب مستجاب. Dua ya mndru Isilamu yaombeleya mwananya Isilamu, ye dua iyo wehidjibu. Ya Allah, ye urinike ze haja zahatru, unike nano watso pvanu watamaniwe dua inu ze haja zahao. Haina ulo mwade, reka diabète, reka cancer, reka AVC, reka kyste, umtoleye ze tabu izo, ya Rabbal Alamin. Reka AVC, reka kyste, reka dja, umdjaliye, ya Rabbal Alamin, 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 ya Rabbal Alamin. Umdjaaliye ya Rabbal Alamina, owade yalono urohe, eka wade wa mazetwani, eka masibabu, eka kyste, eka fibrome, eka cancer, eka AVC, eka mbwade za hitswa, eka nde mindu, eka haina ulona uwade mtoleze mbwade yalonizo ya Rabbal Alamin. Djaaliya haina ulona uwade ya Allah, umtoleye ze mbwade yalonizo ya Rabbal Alamin. Haina ulona uwade mtole uwade yalonuwo ya Rabbal Alamin. Haina ulona tabu mtoleze tabu yalonizo. Haina utsina mdrumme wandzo yahundre mdrumme mnike mdrumme Islamu wa kheri. Haina utsina mdrumshe mnike mdrumshe Islamu wa kheri na baraka. Haina yazaya djwandza azaye mdjele yazaye tsena yahundre wana wa baraka. Yaza wanaume adjwandza aze wanawashe, yaza wanawashe adjwandza aze wanaume. Izo piya Mngu ngodjuo, ngodjuo haina mdru pvanu ze haja zahe. Haina ulona tabu mtoleye, ulona tabu ya maesha, ulona tabu ya wana, ulona tabu ya hazi, ya Rabbal Alamin, mtoleze tabu izo. Haina ulona haja, owana hahe wapoteya, wadungu ndziya mbi, adjwandza walekeleye, awe mdrumme, awe mdrumshe, owana kwatsu swali, adjwandza waswali, wandze dini, ya Rabbi, wasaliti, urisaliti ne dini. Ya Allahu, haina mdru mnike ze haja zahahe, ya Rabbal Alamin. Ya Allahu, ya Allahu, ya Allah, haina mdru mnike ze haja zahahe. Ya Allahu, yadjwandza hundre hazi, yadjwandza hundre mapapier, yadjwandza hundre nationalité, yadjwandza hundre récépissé, yadjwandza hundre séjour ya 1 an, hau séjour ya 10 ans, yadjwandza hundre permis, yadjwandza hundre code, yadjwandza hundre visa, yadjwandza yafanyile mwananya msafara, we mwana, hau mdru wa famiyi, yamfanyile msafara, reka wa baharini, reka hawani, reka msiruni, wende udjuo ze ndziya izo piya, wandru wao, ze haja zahao, haina mdru yapvo mnike ze haja zahahe. Ya Allahu, ya Allahu, haina mdru ngomdjuo ze haja zahe, yadjwandza hundre maesha mema, yadjwandza buwe hazi, yadjwandza wahe nyumba, yadjwandza timize nyumba, yadjwandza yalozo wana, yadjwandza owana wamwandze, wamsaidiye, owalo harimwa nyimani ye malaho ya mana, yadjwandza watiniye suluhu, owandru waume, owandru washe, ze famiyi, owana, owadjomba, uyatiye harimwa baraka ye malaho yao, wakena nkonyo ndzima, waishiliane, uyatiye baraka. Ye utsufanya hazi yadjwandza hazi, umnike, ye ulona hazi, ulipvwa mshahara, sha katsudjuwa hafanyadje, hata djo ulipvwa mshahara, utsondja shonga, yadjo handza utiye baraka, umwentiniye baraka, umwendjezeze na baraka, ya Rabbal Alamina. Ya Allahu, haina mdzima wanu, mtowe ze hamu zahahe, umtowe ze soucis zahahe, umnike za haja, umnike baraka, owana, uwanike haina mdru ulona wana pvanu, ne utsi pvanu yavumbulwa pvanu, wana wao watiye fahamu ndjema na akili na bisara na maesha mema na unono wa swaliti ne dini. Ya Rabbal Alamina, ya Rabbal Alamina, urinike za kheri za duniani na akhira. Ya Rabbi, urinike za kheri za duniani na akhira. Haina mdru mtoleze tabu, haina mdru mnike eza kheri na baraka, urinike ze ndjema za duniani na akhira. Urisamihi madhambi yahatru sontsi piya rayafanya, re mahuu, re matiti, rayaura bwandaya, rayaura pvenuwa. Urisamihi madhambi yahatru si ndo warumwa haho, karitsina tsotsi ndawe. Urinike mwiso mwema, husnul khatima, uridjaliye umuri mwindji hunu duniani, udjo urinika na unono, umuri mwindji wore urumiye harimwa unono na santé ndjema na urenda ndjema. Urinike taufiki eka risarilawa hunu duniani no makaburi yahatru yako harimwa ze jardin za mbepvoni. Yatsiko harimwa ze ngama za mroni, uridjaliye karidja pvo bangweni kiyama, urisitiri, uritiye mbepvoni pvwatsina hisabu wala adhabu, ripviro harimwa sirati hama upvenye kalamhil basar, rindjiyo harimwa jannatul firdausil a'la, riko harimwa ze daraja za juu za mbepvoni, rindji tsina uka hurinika adhabu, au riuziswa suala, tsoritiyo harimwa listi yaho wadjo undjiya mbepvoni pvwatsina hisabu wala adhabu, rasi ro wadzadze hatru, ro wababa hatru, ro wana hatru, ro wandruwashe hatru, ra haina mdru urandzo hasibabu ndawe ya Rabbal Alamin, urinike za kheri ya Rabbal Alamina, urinike za kheri ya Rabbal Alamina, uririzukiye ze ndjema, hedji, umra, usoma Qur'ani, maesha mema, unono, baraka, yaani haina ndjema tsorinikazo ya Rabbal Alamin. Zinu ikao tsizivumbua pvanu, nizo natsuzivumbuwa pvanu, sha haina mndru hadjwa zandza umnike ngodjuwe zilo mrohoni sontsi pia. Haina mndru pvanu rangaliye, uwishiye, wangaliye ze haja zinu, na nizo ratsuvumbuwa sha ngodjo ka ngazidjo urifai zo ndjema nasi, e urinike zo zontsi pia. يا رب العالمين، يا رب العالمين، يا رب العالمين. الفاتحة. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من من جوع وآمنهم من خوف. بسم الله بابنا، ياسين سقفنا، كاف ها يا عين صاد كفايتنا، حاميم عين سين قاف حمايتنا، فسيكفيكهم الله وهو السميع العليم. فسيكفيكهم الله وهو السميع العليم. صبغة الله ومن أحسن من الله صبغة ونحن له عابدون ونحن له مؤمنون ونحن له مخلصون. اللهم صل وسلم وزد وبارك على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم اجعلنا لك شاكرين ولك ذاكرين وفي طاعتك راغبين وعن اللغو معرضين وللزكاة فاعلين. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا بها جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقوتنا أبدا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا، ولا مبلغ علمنا، ولا منتهى آذاننا، ولا إلى النار مصيرنا، واجعل الجنة هي دارنا. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، واصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، واصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا، واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير. يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين. فرج همومنا ونفس كروبنا واقض حوائجنا واستر عيوبنا. اللهم لا تدع لنا في هذا الدعاء ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا عيبا إلا سترته، ولا محتاجا إلا كفيته، ولا طفلا إلا ربيته، ولا عسيرا إلا يسرته، ولا مبتلى إلا عافيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا دينا إلا قضيته، ولا مسافرا إلا بلغته وسلمته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيتها ويسرتها يا أرحم الراحمين. اللهم لا تذرنا فردا وأنت خير الوارثين. هب لنا من لدنك ذرية طيبة إنك سميع الدعاء، وارزقنا عمرا طويلا مديدا يا أكرم الأكرمين. إنك تعلم جميع حوائجنا فاقضها، وعالم بجميع همومنا ففرجها، وعالم بجميع عيوبنا فاسترها، وعالم بجميع ديوننا فأدها. استر عوراتنا وآمن روعاتنا. اللهم إنا نسألك الجنة، اللهم إنا نسألك الجنة، اللهم إنا نسألك الجنة بغير حساب ولا عذاب، ونعوذ بك من النار، ونعوذ بك من النار، ونعوذ بك من النار. اللهم اغفر لنا، اللهم اغفر لنا ولوالدينا، آبائنا وأمهاتنا، وأزواجنا وزوجاتنا وأولادنا وبناتنا ولمن أحبنا فيك. يا أكرم الأكرمين, urinike za kheri, nano wafu wahatru makaburini waliyo warehemu, wanike maghfira na rehma. اللهم اغفر لنا ولجميع موتانا وموتى المسلمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. وصل وسلم وزد وبارك على حبيبنا ونبينا محمد. اللهم يا الله أبطل كل حسد أصابنا أو أصاب واحدا منا. وابطل كل سحر أصابنا وأصاب واحدا منا، وأبطل كل عين أصابتنا وأصابت واحدا منا، واحفظنا من وساوس الشياطين ومن همزات الشياطين، إنك على كل شيء قدير. واحفظنا من شر الأعداء، من أراد بنا خيرا فارزقنا الخير والبركة، ومن أرادنا سوءا فرد كيده إلى نحره، واحفظنا من شرورهم. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. وصلى الله وسلم وبارك على حبيبنا ونبينا وقدوتنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. سبحان ربنا رب العزة عما يصفون. وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Ya Allah, rihuombo hehe namna warambia, wariamrisha rihuombe, ngasina twamaa ndjema uka ngodjo ridjibu he namna warambia. إن الله لا يخلف الميعاد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Watukufu, ngaridjo ndjia pvatsina ukarilatsa wakati, rirenge opvahanu ze aya ikao nde zidjoka utsambaza ye mbale, ngasina ndrongoo mbili basi, baanda pvo ridja harumwa ye Fatiha ya fami. Ye pvuo ya mwando nde ze aya za Kur'ani ikao Mnyezi Mungu ngurelezo, ze aya zinu ngazitowao secret zindji swafi. Fundi, nde ze aya zilio harimwa Suratul Haqqa. Haina mwanadamu ulo pvanu ngwesheleyo o mahala ikao ndo rasoma ze aya zinu, ndo mahala ridjoka urenga leo, nde ze aya zilo za mwiso, nde page ya mwiso, au nde ze aya za mwiso, oharimwa Suratul Haqqa. الحاقة ما الحاقة، وما أدراك ما الحاقة. Leo ngarirengao ye aya Mnyezi Mungu yamba ukana, فلا أقسم بما تبصرون وما لا تبصرون. لا إله إلا الله. إنه لقول رسول كريم. لا إله إلا الله. وما هو بقول شاعر قليلا ما، لا إله إلا الله. Fundi, narindjiyo pvahanu randise. Ili ritimizi ze aya zinu zitsambaza we mbale zitowao ze secret. Haina mndru yapvo natiniye j'aime spécial ze aya za leo zinu. Ikao zinu nde ze ndawo zatimizi ye sura yinu. Haina mwanadamu yapvo napveze tsena pvatsina ukarirenge wakati mwindji. Ze aya nda pvanu pvahanu ridjoka urenga nde aya numéro 38. Fundi, nde aya numéro 38, ngarandiso yapvo ili ritimizi. Pvanu risaridja ze aya za mwiso zidjoka utowa ze secret. Numéro 38 ya Suratul Haqqa. Raha ne djadja ye aya iyo, namnipve mna dakika mdzima mbili, nibaye zila zakaya, zila razisoma za juzi usiku ula, rizibaye mwishiyo pvahanu. Baada Mnyezi Mungu havumbuwa owadjoka uninkiwa ze livre zahao. Ye main droite. Rishiya ze ndjema nizo wadjoka hamba ye ntsu ya kiyama. Baada rishiya, owadjoka uninkiwa ze livre he main droite wandje mbepvoni na djau, Mungu naridjaaliye rike harumwa wandru wao, amin. Raishiya ze aya Mungu yelezo wadjoka unikwa ze livre he main gauche. Ne namna wadjoka ubaliwa watrilwa sheni na seni za mndro hanywa nyidja warohorwa dore mwadja, razishiya. Zi aya izo rizishiya ne ze adhabu no wandru pvokao, rishiya zindji harimwa ze aya zapvira izo. Raha ne djadjo harimwa ze aya za leo hauka Mungu hasa havumbuwa izo za kiyama izo apvaha ngurambiyo za hunu duniani. Ze aya za leo zinu Mungu ngurambiyo ndrongoo za hunu duniani, zidjoka utsambaze mbali. Raha ne djadja ze aya za leo, namnisamihi. Ba, wandru ye ntsu ya kiyama ngapvo wadjoka unikiwa ye livre ho dingoni. Dje, ngapvo wadjo uona ze livre ngazidjao, mndru yare mhono dingoni, nge mhara, yaone livre pvo yadzuba ho dingoni. Yaani, nimwelezeni ndrongoo. Ye ntsu ya kiyama wandru ngwao groupe ndraru. Ngapvo ikao wadjoka unikwa livre he main droite, wao ngwendo mbepvoni, mbepvoni. Ngapvo wadjo unikwa he main gauche, wao ngwendo mndroni. Sha, ngapvo twamaya uka peut-être ngwadjo uroha mndroni. Ngapvo ye groupe ya raru, Edjo nikwa ye livre yambilwa ka, ro mhono dingoni, upvosheye shiyo, mengoni hoho upvoshele ye livre, yapvo uwo mndru hasambilwa ukana c'est fini, uwo ngutswendo harimwa le kondo hondo la ho mndro, uwo katsina twama ya uroha mndroni. Yewe. Eka mndru anikwe main droite, félicitations. Eka mndru anikwe main gauche, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mndroni. Sha ngapvo twamaya. Uka peut-être ngudjo paro roha iyo. Sha eka mndru ambilwa renge livre ho mengoni, ho dingoni. Yapvo basi, iyo décret ya mwiso ambilwa ukana, woyi ngutswendo harimwa le kondo hondo la ho mndro. Yaani ngapvo wandru ikao, ngwadjo urengwa wo uso, Mtrume nde hamba, wo uso ngaukaziwao pvontsi, ye mindru ike pvo dju, mndru yarohorwa djao. Bofu, ngwadjo henda ho uso. Hata mdzadze hatru Aisha hashangaya, haono bizarre, mdzadze hatru Aisha uzisa Mtrume, يمشون على وجوههم. Pvwa wanadamu ngwadjo henda ho uso, ndo uso, Mtrume hamba, ye Mungu tsi nde yanika mndru mindru mndru yende. Yeka na ushinda yafanya mndru yende ho uso, Aisha hamba she, eka Mungu nde wandzo ngudjo zifanya. Mtrume hamba hinde keliyo. O wandru wadjo kendo harimwa le kondo hondo la ho mndro ho ntsini ho. Wawo roha ho makaburini, kwana henda he mindru djao. Wabaliwa hama ndo wandru, wawo tsotolwa makaburini, wo uso ukazwa pvontsi, ye mindru ike pvo dju warohorwa djao, warohorwa, bali warohorwa ni, hama mbe nditsona maana djao, wo uso udo tsunwa djao, mndru uno wandru warohorwa, hama indri ye mindru nde ilo pvo dju ye visage pvontsi mndru warohorwa senda tu, senda tu. Mwenyezi Mungu narihifadhwi, Mwenyezi Mungu yarinike mwiso mwema, Mwenyezi Mungu yarinike za kheri, Mwenyezi Mungu yarinike za baraka, ya Rabbal Alamin. Hayizo, yapvo risa rikandza ribaye ye débat iyo, ribaye hanu yapvo harimwa ze aya zapvira izo, ili rindjiyo harimwa ze aya zandisao ye numéro 38, ridjo harimwa zinu. Baada Mwenyezi Mungu yareleza zindjo harimwa Suratul Haqqa. Zadjiri na zadjiri ze kaumu na izo piya. Mungu hadja nguriniko secret zinu. Mwenyezi Mungu ngurambiyo: فلا أقسم بما تبصرون. Fundi, narende. Eka hwesha Mwenyezi Mungu ngulao, yapvo ngapvo ndrongo idjao muhimu. Kausha Mungu asilava, pvapvo pvwa ndrongo isidja mbele wo. Mungu hamba: فلا أقسم. Yaani ngamlapvo, utsudjamba lapvo iyo ngu harazo la, iyo ngulapvo. لا أقسم, ngamlapvo. فلا أقسم. Mwenyezi Mungu hamba ngamlapvo. بما تبصرون. Heze neema namnika nimziwonao. Pvoko kamtsutsaha mweleziwa zo sha ngamtsongo zidjuwa. Nganimlapviyoni heze neema izo Mungu namnikani. لا إله إلا الله. Bofu, وما لا تبصرون. Nganimlapviyoni tsena hizo mtso uziwona tsena. Iyo tsi mlapvo mtiti uwo. Ye Mungu ngurambiyo dje baanda akaulapva. Ngwandzo arambiye ndrongo. Mungu ngurilapviyo hizo riziwonao. Bofu, haina mndru yapvo na shukuru Mwenyezi Mungu harimwa commentaire utedje emu ze neema uziwonao. Uka Mwenyezi Mungu haunikazo. Ba ngwesho yende daraja hata Mungu ngulapvo. Iyo kedjaka, iyo tsi mpaka Mungu yalapve. Sha Mungu ngwandzo awonese uka izo neema mziwonao izo mi nde namnikani mi Mwenyezi Mungu. Imagine. Yaani mdzadze waho unika ufanyila ufanya. Eka yende hata mdzadze waho ulapviya hamba, wallahi ngamhulapviya. Uke nyumba yinu tsiyiwaha, tsika uhuwashiya yo, heze nvu zahangu, neze tabu zahangu, ne, imagine. Afu udjo bo mdzadze zo mzidjuo, yaani imagine, eka mdzadze waho atso ulapviya. Hau mbaba waho ulapviya, we mdrumme waho hamba, wallahi, bo mdrumshe, wallahi, bo mdrumme, hau wallahi, bo mwana hangu, le gari lenu na uhuliyalo, upa linu tsitabiha, ngoliwono djau, wallahi, mba gari inu tsitabiha, tsifanya hazi, tsirumwa nayi, hata nihule mba gari inu. Yaani, utsambe izo watsuziona, sha nda inu uyiwonao inu, nde mba gari inu na uhuliyo upashiya, wallahi, yaani ngo, nde mba nyumba na uwasha inu uyiwonao, wallahi, yaani, imagine, eka mdzadze waho mbaba mdru, haulapviya ha ndrongo ndjema ya unikazo. Au yaonesa ka ze ndrongo zende hadju. Uka bo mdze urende, etsi urende nayi, ima yetsi nyangu. Bo mdze etsi urende nayi hata unilapviya uke nyumba yinu, baada mzidjuo. Bo mbayo etsi urende nayi, bo kongo djuka, bo mwana ha, bo mdrumme ha, etsi urende nayi hata unilapviya uka. Yaani, imagine, Mwenyezi Mungu wa ngurilapviya mbe فلا أقسم بما تبصرون. Nganimlapviyoni hizo mziwonao, ndizo mziwonao. Harumwa ze neema zahangu mziwonao, namnikanizo, mkubaliyo ka ngizo. Haina mdru yapvo nahimidi Mwenyezi Mungu ashukuru Mungu yambe, ya Rabbi, ngariziwonao ze neema zaho warinika, ya Rabbi, ngarizishukuriyao, ngarizihimidiyao, ya Rabbi. Hurinika matso, alhamdulillah. Ngariwonao, ngapvo wadjo andza wawone watso uwona. Ngapvo wakazao lunette waonao, nge waone. Ngapvo ikao watsofe matso be sha wakaza lunette kwatsuona. Alhamdulillah. Yakaza lunette uono na himide Mungu. Ye uono le dzitso ledzima himide Mungu. Ye uono emaili ya himide Mungu. Mnyezi Mungu hurinika mashishiyo, ngapvo watsona mashishiyo, watsohishiya. Walona mashishiyo kwatsuhishiya, ngwao wawade. Na Mnyezi Mungu huridjaaliya mashishiyo. Ze neema izo ngarizionao. Hurinika